dam cio hna maw? 2026 May ni 13 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Nihin Lainu rawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Tonzang khuapi veng ding in Chin hriamtlai phukomh fek tein an um cang i tualchung mi ralhrial hauh lo kong CDF Tonzang nih an chim. Chinram Tonzang khuapi venhim dingah Chin dohthlennak hriamtlai phukomh fek tein an um cang i tualchung mi hna nih ralhrial a hauh lo kong Chinram cozah sungtel CDF Tonzang Chief of Staff CS Thang Suan Mung nih a chim. Tonzang khuapi venhim dingah Chin miphun ralkap CNA, CDF Tonzang, RCDF le Zochin Defense Force Zo Army tiin Chin dohthlennak hriamtlai phu pali an um ko. Cu pinah a herh ahcun thazaang chap dingin ṭangṭi phun hna timhcia tein an um ko caah fehternak a um lomi thawngpang pawl ruangah tualchung mi hna thinphang in um lo ding le mah le inn cio ah hnangam tein um cio dingin forhfial kan in duh ko hna, tiah Chinram cozah chungtel CDF Tonzang CS Thang Suan Mung nih cun a chim. May ni 11 ah khan Tonzang khuapi pan in Tidim khuapi in SSPC ralkap le an kuttang ZRAEC front thazaang 100 leng nih motor pahnih he rallam an sial ruangah mizapi nih Tidim Taingen lampi cu caan karlak chung hman rih lo ding in an kham kong CDF Tonzang nih an thanh. Tonzang khuapi cu CDF Tonzang tel in Chinram cozah ralkap hna nih liamcia 2024 kum May ni 23 ah khan SSPC ralkap kut in an lak khawh i CDF Tonzang nih pehzulh in ukhruainak ṭha tein an kalpi cuahmah. SSPC ralkap an um ti lonak Tonzang khuapi cu ZRA pawl nih a thli thup in an luhhnawh lengmang i CDF Tonzang an kah lengmang hna nain anmah tu an zaam ṭhan peng tiah kan theih. Falam khuapi ah tualchung mi 5000 hrawng an kir ṭhan cang. Non-CDM vialte zong an kirter dih hna lai. Chinram Falam khuapi cu SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan hnu ah tualchung mi 5000 an kir ṭhan cang i sianginn le zung pawl zong thianhhlimnak an tuah cuahmah kong Falam peng hrambunh thawngzamhnak nih an thanhmi in theih a si. SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah ukhruainak ṭha tein an kalpi khawh nakhnga a ra laimi May ni 15 zongah khin Kalaymyo in non-CDM 400 leng Falam khuapi ah kuat chap an timh. Atu cu Kale Falam lampi zong SSPC ralkap nih an on ṭhan cang i Falam khuapi ah a kirmi an tam ngai cang. Cu pinah Falam Hakha lampi zong humhak ṭhan ding in SSPC ralkap pawl an i zuam cuahmah i Hakha khuapi ah aa dormi tualchung mi cheukhat le non-CDM pawl zong Falam khuapi ah kuat hna ding in an i zuam cuahmah. Atu hi rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chinram cozah chungtel Chin ralkap nih an humhakmi Chuncung khua pawng an phan cang tiah Falam peng ah hrambunhmi Surbung Ṭhai nih a langhter. Falam khuapi cu a liamcia 2025 kum April thla chungah khan Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih an rak lak nain tualchung mi an kir ngam lo i kumkhat a rauh hnu 2026 kum April 25 ah khan SSPC ralkap pawl nih an lak khawh ṭhan. Cu hnu ah a luancia May ni 6 ah khan Kalaymyo ah aa dormi Falam pengkomh non-CDM 100 leng cu SSPC ralkap nih Falam khuapi ah a voikhatnak an rak kirter cang hna tiah kan theih. Falam Remdaihnak Committee FRC zong nih Falam khuapi le Falam peng ṭhanchonak caah rianṭuan ding in a tlungmi pawl cu zei bantuk hriamtlai phu hmanh nih hnahnawhnak rak pe hna hlah u. CDM le non-CDM karlak zongah i theihthiam lonak a um nakhnga lo kan in nawl hna tiah May nili ah an rak thanh ve. Falam peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl le Chin hriamtlai phukomh kar i thlaruk chung hrawng kahdohnak ah hin SSPC ralkap 500 hrawng an thi i hriamnam zun 300 leng zong Chin hriamtlai phukomh nih an lak chih khawh kong le. Chin hriamtlai in ralkap 50 hrawng nih ram le miphun caah an nunnak an pek kong Chin miphun ralkap CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Htet Ni nih April ni 20 ah khan a rak chim. Saṭil zawtnak a um ruangah Hakha peng mi ramchung ah saṭil luhpi lo ding in an kham. Atu hi saṭil zawtnak rai a um caah Chinram Hakha peng mi ram hmunram chungah saṭil luhpi lo ding in an kham i nawl a zul lomi paoh cu phungning tein dantatnak pek an si lai kong Mi Ration Council nih May ni 11 ah cathanh an chuah. Mi ram chungah siseh, Kawlram lei ah siseh, atu hi saṭil zawtnak rai a um lio a si caah Mi peng ram chungah saṭil luhchuah kham a si. Atu hi saṭil zawtnak hi thli zong in i chawnh khawh a si caah mawṭaw in phurh zong a ngah lai lo. Atu i nawl kan chuahmi hi 2026 kum May ni 11 ni thawk in thawng kan thanh ṭhan hlan tiang zulh cio ding a si lai. Nawl kan chuahmi a zul lomi cu CDF Hakha phung le Mi Ration Council phungning tein tlangtlak an si lai tiah Mi Ration Council nih an thanhmi ah an langhter. Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah SSPC Chinram cozah nih sing 50 bawmhnak an pek. Chinram Falam khuapi cu SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan cang i Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah tiin SSPC ralkap kuttang Chinram cozah nih May ni 11 ah sing 300 bawmhnak an pek kong MRTV nih a chim. SSPC ralkap kuttang Chinram cozah phu nih Chinram khualipi Hakha cozah zung i an tuahmi Falam khuapi sersiam ṭhannak ding kong tonbiaruahnak an ngeih lio ah Chinram Chief Minister Dr. Vung Suan Thang nih atu bantuk in a pek hi a si. Cu chungah sing 200 cu Falam peng sersiam ṭhannak rian an ṭuannak ding caah a si i a tangmi sing 100 cu hmunram venhimnak rian a ṭuan cuahmahmi ralkap chungtel pawl caah tiin a ṭhenphawt hna tiah MRTV nih cun a chim. Cu tonbiaruahnak ahcun Chinram Chief Minister Dr. Vung Suan Thang nih Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah i tel ve a duhmi phu pumpak minung vialte zong lunglawm tein an don hna kong le SSPC ralkap cozah nih a herh ning in lam onpiak an timh hna kong zong a chim tiah theih a si. Cu pinah Chinram Hluttaw Chairman Pu Kawl Lian Thang nih Falam khuapi chuahtak in ralhrialmi hna tualchung mi 4300 hrawng cu Falam khuapi ah him tein an kir ṭhan khawh nakhnga SSPC ralkap cozah nih a herhmi pawl tawlrelpiak ding in a chim i an ceihmai tiah theih a si. Cu tonbiaruahnak ahcun Chinram vunci pawl, biaknak lei upa pawl le ṭuanvo ngeitu dihlak an i tel kho hna i Falam peng sersiam ṭhannak rian pawl cu a rannak in an kalpi khawhnak ding caah zalong tein an ruahnak an chuahpi cio hna i an i ceihmai hna tiah SSPC ralkap thawngzamhnak nih cun an langhter chih. Falam Hakha kar Ramthlo khua ah hmunkhuarmi SSPC ralkap pawl Y-12 vanlawng in hriamnam pawl tom 20 leng an thlak hna. Chinram Falam Hakha lampi humhak ṭhan ding in rallam a sial cuahmahmi SSPC ralkap cheukhat nih umhmun an khuarnak Ramthlo khua ah nizan May ni 12 zanlei sang ah khan SSPC ralkap nih Y-12 vanlawng in hriamnam pawl tom 20 leng an thlak kong tualchung mi hna sin in theih a si. Zanlei suimilam 6:40 hrawng ah khan Ramthlo khua ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl cu Y-12 vanlawng in hriamnam tom 20 leng an thlak hna hi a si. Hriamnam le eidin thilri pawl an si ko lai tiin kan zumh. May ni 11 ah khan SSPC ralkap pawl Ramthlo khua ah an lut i umhmun an khuar. Pehzulh in an um ko rih tiah tualchung mi pakhat nih Surbung Time ah a chim. Ramthlo khua hi Falam Hakha ramri pawng i a ummi khua pakhat a si. A luancia February ni 20 zongah khan Ramthlo khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an rak thlak tiah kan theih. Joshua Van nih Tyra cu a hmai ah voi 100 leng a thongh khawh. Fight of the Night laksawng ah dollar 100 veve an hmuh. Chin Mino Myanmar Fighter UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng nih amah a zuamcawhtu Japan fighter Tashiro Taira cu round nga tiang an i ṭhuat chungah khan a hmai ah voi 100 leng a thongh khawh kong American hrambunh Entertainment and Sport Programming Network ESPN nih a langhtermi in theih a si. UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng nih amah a zuamcawhtu Japan fighter Tashiro Taira cu round nga tiang an i ṭhuat chungah khan a chuihmi, a thonghmi, a khuk in a sukmi he tiin a dihlak fonh voi 131 tiang a khen khawh i cu chungah a hmai ah voi 118 a thongh khawh. Cu ruangah Japan fighter Tashiro Taira cu a pem a tlek ngai cang i pehzulh in aa thongh ahcun a caah ṭih a nung ngai ding a si caah bual uktu nih thiam ngai in a kham i a donghter kha a si tiah a langhter. Cu pinah UFC 328 ah khuaruahhar in a thiam a cawlcang kho i a ṭhawn ruangah UFC Flyweight World Champion taisawm a co le cangka in a soiseltu vialte zong kha atu cu an dai dih cang i UFC ṭuanvo ngeitu pawl zong nih atu i an i ṭhuatnak puai hi a ṭha bikmi puai Fight of the Night ah an chiah i laksawng ah an pahnih in dollar 10,000 veve an pek hna tiah kan theih. Chin Mino Myanmar Fighter UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng nih amah a zuamcawhtu Japan fighter Taishiro Taira cu a round nganak ah knockout in a tei hi a si. Kum 24 a simi Joshua Van Bawi Thawng cu UFC i voi 11 tiang aa celh chungah voi hra teinak a hmu i voikhat a sung. Cu pinah zaanglentecelhnak i voi 19 aa celh chungah voi 17 teinak a hmu i voihnih a sung. UFC Flyweight World Champion a si cang i cu World Champion taisawm cu a voikhatnak a venhim khawh cang. CRC Malaysia Silver Jubilee ah UFC Flyweight World Champion Salai Joshua Van le hlasak thiam Phyu Phyu Caw Tei nih an telpi hna lai. Chin Refugee Committee CRC Malaysia Silver Jubilee cu a ra laimi 2026 May 27 ah khin hlunghlai ngai in tuah an tim i Chin Mino Myanmar Fighter UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng le khualian an sawmmi hlasak thiam minthang Phyu Phyu Caw Tei nih an telpi hna lai kong CRC Malaysia nih nizan May ni 12 ah an thanh. CRC kum 25 a tlinnak Silver Jubilee ah Chin miphun a cawisangtu le hmaihngaltertu Chin Mino Myanmar Fighter UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng nih a kan telpi lai caah a sunglawi tuk hringhran. A sunglawi ti pin cun chim awk dang kan ngei ti lo tiah CRC Malaysia nih an thanhmi ah an langhter. UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng cu Malaysia le Thailand ah a tlawng lai i cu hnu ah May thla dongh lei ah khin India ram Mizoram ramkulh ah a tlawng lai tiah kan theih. Cu bantuk ṭhiam in Chin Refugee Committee CRC Malaysia Silver Jubilee ahcun hlasak thiam minthang pakhat a simi Phyu Phyu Caw Teng zong an sawm ve caah a telpi hna lai kong theih si. CRC kum 25 a tlinnak Silver Jubilee cu a ra laimi May 27 zing suimilam 9 in zan suimilam 1 tiang hlunghlai ngai in tuah ding in timhlamhnak kan ngei i khualian kan sawmmi hlasak thiam Phyu Phyu Caw Teng zong nih a kan telpi lai. May 27 cu holiday a si ko caah Malaysia um Chin ralzaam vialte zong nan rak i tel cionak lai kan in sawm hna tiah Chin Refugee Committee CRC Malaysia nih an langhter chap. Cu pinah Mr. le Miss zuamnak zong an tuah chih lai i pengtlang aiawh in min cazin a pemi paoh an i tel lai tiah theih si. Chinram tal in ramkulh ramṭhen pasarih ah naupawimi le kum hnih tang ngakchia vialte tangka in bawmh an timh hna kong SSPC ralkap nih an thanh. Kahdohnak a fah cuahmahnak Chinram tal in ramkulh ramṭhen pasarih ah tualchungmi naupawimi hna le kum hnih tang ngakchia vialte cu tangka in bawmh an timh hna kong hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nih May ni 11 zan ah an thanh. Cu pinah naupawimi hna le kum hnih tang ngakchia vialte nih bawmhnak tangka nan tinco dih khawh nakhnga May ni 31 hlan ah mah umnak sangbawi, khuabawi asiloah cozah rianṭuan non-CDM pawl sinah min cazin nan pek khawh. Cu bawmhnak tangka cu 2026, 2027 kum caah thla thum dan in voihnih thlaruk ca chuah khawh a si lai. A duhmi nih cun nan phone ah tangka i kuat khawhnak zong nan tuah khawh tiah SSPC ralkap nih an langhter. SSPC ralkap nih tualchungmi naupawimi hna le kum hnih tang ngakchia vialte bawmhnak tangka pek an timh hnanak hmun pawl cu Chinram, Karenni ramkulh, Karen ramkulh, Naga hmunram, Rakhine ramkulh, Shan ramkulh le Ayeyarwady ramṭhen tiin a dihlak fonh ramkulh le ramṭhen pasarih ah a si. KIA ṭangṭi phu nih Mawngin peng rallam sialmi SSPC ralkap an kah hna i thi le hliam an tam caah hnu an pil ṭhan. Kachin ramkulh Mawngin peng Indochin hmunram chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu nih rak bawh in an kah hna i SSPC ralkap thi le hliam an tam ngai caah hnu an pil ṭhan kong Kachin thonglaknak hrampi nih nizan ah an chim. May ni 11 ah Mongin peng Indochin hmunram Hepa khua ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu KIA le ṭangṭi phu nih rak bawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah Namngung khua i a ummi SSPC ralkap sakhan lei ah hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Thimi SSPC ralkap ruak pawl cu an hawile nih an lak hna i hnu an pilnak Namhung khua i a ummi SSPC ralkap sakhan ah meikhang in an vui hna. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah hmunhnih in rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu an dihlak in Namngung khua i a ummi SSPC ralkap sakhan ah hnu an pil hi a si. Kahdohnak a chuahnak hmun pawl cu KIA le ṭangṭi phu nih hmunhma thianghfelnak an tuah cuahmah ko tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chim. A luancia April 23 zongah khan Mongin peng Aung khua i a ummi SSPC ralkap le an kuttang Shanni ralkap SNA sakhan pahnih cu Kachin ralkap KIA le Shan Shanni Independence Army SSIA ṭangṭi phu nih kahdo in an lak khawh i SSPC ralkap le Shanni ralkap SNA lei in a thimi le hliamtuarmi zong an tam ngai pinah hriamnam tam ngai zong KIA le Shan Shanni Independence Army SSIA ṭangṭi phu nih an lak chih khawh tiah theih si. Tantang peng kahdohnak ah a thimi SSPC ralkap ruak 20 leng cu zan ah a thli ṭhup in an vui hna. Bagu ramṭhen Pantang peng chung i a ummi Kapasa 16 sakhanpi kahdohnak caan chungah a thimi SSPC ralkap ruak 20 leng cu Ushiping khuapi thlammual ah SSPC ralkap nih zan ah a thli thup in an vui hna kong Pantang peng thawnglaknak hrampi nih nizan ah an chim. Pantang peng Matong khua hrambunh Kapasa 16 pawng i a ummi Strategy Hill le Outpost sakhan pawl cu Rakhine ralkap AA le ṭangṭi phu hna nih May thla thawkka in an luh hnu i an kah. Cu kahdohnak caan chungah cun SSPC ralkap a thimi ruak 20 leng le hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu nih an lak chih khawh pinah hliamhma he a zaammi SSPC ralkap pawl chungin a dang 20 leng an thi chap tiah an chim. Kapasa 16 pawng i a ummi Strategy Hill le Outpost sakhan pawl kahdohnak caan chungah hliamhma he a zaammi SSPC ralkap pawl chungin minung 20 leng an thi chap i May ni 9 zan ah khan SSPC ralkap nih Ushiping khuapi thlamual ah a thlithup in an vui hna. Meikhang in an vui hna hi a si. SSPC ralkap nih hin Kapasa 16 sakhanpi an sungh lonak ding caah ralkap i a lut tharmi pawl tal in thazaang tampi an hman. Cu pinah Ushiping khuapi pawng i a ummi Kapasa 6 le Miakpi ralkap pawl zong nih a lang in hriamngan in an kah bawmh peng hna tiah Pantang peng thonglaknak hrampi nih cun an chim. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling.